Аҭоурых хьанҭа аазырԥшуа аспектакльқәа рықәыргылара еснагь иуадаҩуп, аха актиорцәа уахи-ҽни аҩымҭа аус адырулон, ахәаԥшцәа дыршанхарц азы. Аха убри аан аҿартә театр аҿы аҩныҵҟатә уадаҩрақәа цәырымҵыр залымшеит. Апиеса ахәаԥшҩы иахь ацәыргаразы асценаҿ актиорцәа рымацара рыҟазаара азхаӡом. Даҭахуп афырхацәа рышәҵатәы иацклаԥшыша, адекорациақәа рыԥсахра зыхәҭоу уҳәа еиуеиԥшым аусқәа назыгӡо ауаҩы. Аха урҭ ҳара иҳамаӡам, иҳәоит Аԥсуа ҳәынҭқарратә аҿартә театр аиҳабы Аслан Еныгь. Излаҳалшо ала ҳхы ҳацхраауеит ҳәа ациҵоит иара. Уажәы абри Қьалышьбеи ауп сызлацәажәо, ҳҭоурыхтә драма иқәҳаргыланы иҟоу. Иаартны ишәасҳәоит, ҳара абиуџьет аҿы иаҳзырбан 400 нызқь мааҭ. Иара миллионки бжаки инеиҳаны асметаҿы ирбан, ишыжәдыруа еиԥш, 400 нызқь мааҭ ааганы иҳамҭарҵеит, ҳхы ҳахәара агхеит. Аха абри еиԥш иҟоу аҭоурыхтә драма ус аԥара ҳамам ҳәа ҳнавсны ҳзымцаӡеит. Избанзар, ҳҭоурых зҳәо, ҳара ҳаԥсуара иаҳаҩсхьоу, уажәтәи аамҭа убри уаҿыԥшны уаԥхьаҟа иҟауҵаша, аҳәынҭқарра ахадацәа иҟарҵаша аазырԥшуа, абри ҭоурых драмоуп азыҳәан, ҳацәымшәаӡакәан ҳаҵагылеит. Аҭоурыхтә драма «Қьалашьбеи» иалахәуп 21 актиорцәа. Урҭ ралхра ақәыргылаҩ арежиссиор Шьалуа Гыцба изы иуадаҩымхаӡеит. Иаразнаказ идырит апиеса афырхацәа рхаҿсахьа аарԥшра зылшоз актиорцәа зусҭцәа храны иҟаз. Амала Қьалашьбеи ироль назыгӡаша иалхраҿы даалак-ҩакит, избанзар уи иҟазшьақәа аарԥшра маҷк иуадаҩуп. Анагӡарагьы илшеит ақәыргылаҩ иажәақәа рыла актиор Аслан Анқәаб. Абри снапы аласкыр сҭаххап, аха исзынагӡару ҳәагьы дара саргәамҵит, дара сархәыцит. Апиесаҟныгьы иҟоуп алитература, асцена иацәтәыму, егьиу, аниу, ариу, зегьы ишьақәыргыланы иҳалшоз ала, аспектакль алҵратә еиԥш, апиеса хатәрак алҵратә еиԥш аҭагылазаашьа азаҳҵеит. Ҳара ҳзыргәамҵыз, ҳара мҩас иаҳҭаз, иаҳҳәарц иаҳҭаху ажәлар рҿы иҳазнагазар, абри ҳара даараӡа ҳара ҳаԥсҭазаараҿгьы ҳалхуеит, ҳауаажәларгьы ирыхәарашәа убыс ҳгәы иабоит. Ақәыргыламҭа далахәуп Қьалашьбеи раԥхьатәи иԥшәмаԥҳәыс лхаҿсахьа аарԥшра зылшаз Аԥсны жәлар рартист Софа Агәмааԥҳа. Лара ари ароль анлыдыргала, гәахәарыла илыдылкылеит. Хә-класск рҿы итәоу индыркны, ари иахымсуа ҳәа аӡәгьы дыҟаӡам, ари изҿлымҳам ҳәа аӡәгьы дыҟаӡам. Убри аҟынтә, абри иҟаҳҵап, ауаа ргәаанагарагьы ҳаҳап, иҳацәҳауазаргьы иҳацәҳаат, бзиа ҟашәҵеит ҳәа рҳәозаргьы, дара ишырԥхьаӡо уи бзиоуп, иҭабуп ҳәа раҳҳәап, иаҟаҟҿы ҟалар иаҳагьы еиӷьаҳшьоит, иаҳзымдыруа акы ыҟазаргьы иҳаҵарҳәап. Ҳҳәан, абри абас нап аҳаркит. Аԥснытәи аҿартә театр аусура иалагеижьҭеи иқәдыргылахьеит имаҷымкәа аҵакы ӷәӷәа аазырԥшуа аҩымҭақәа рыла аспектакльқәа. Аҭоурыхтә драма «Қьалышьбеи» аабатәи апремиератә қәыргыламҭоуп. Хышықәса ирылагӡаны аус здырулахьоу рҟынтә ари аусумҭа рҽазыҟарҵон акыраамҭа. Аҽазыҟаҵарақәа ирылагахьан аԥҵарамзазы. Аспектакль аус адызулоз, рыгәҭақәа шынагӡахаз жәбар шәылшоит уаҵәы ахәылбыҽха Аԥсуа драматә театр асценаҿы. Нала Чхьынџьариа-иԥҳа, Асҭамыр Гәажәба, Аԥсуа телехәаԥшра.